Bondaye hoódde, bafor hás biyaram, hácani biyaram añár fuaindóttu faradde etolla bafore góttun elai di. E hoimottor abiyata fua sorittu aiccí diba hoódde, ó bodda. Añár baf buli hoóidde noó, tor bafo monot rakís. Tui aijja babare buro óiye buli ói góttun elai diyódde noó. Háilla binna tui buro óileyó tor fuainde tore góttun elai dibo. One ze? Noó niki? Nelai dibo, nelai dibo. Ó boro bái, 6 mac baade ze bafore saibolla górot accílam, e baf zodi górot nái de óile hare sai córil thánda goríyum. E górot ai nogóliyum buli hoi guzori hañdi fua neeli giyé goi. Ettún maze boro báiyottú ekkán ehsas faida óiye, ehsas óiye. Noó ki, añár bouwor hotá dóri kena e duniya, akerot duniya borbad dilam. Añár baf koçáttu tuai sago foribó buli hoi. Bafore tuaito neille de eçe, ó fuañijja lot faiye. Fuañijjare hoódde, "Bái, babare deikkón na?" Fuañijjaye hoódde, "Aijja niki bafor hóbor loódde? Añí de tor baf." Guccá gorí neile aibar fúañti fúañti tui fisóttu abar foót dóri loi aiccós buli tháñjji. Aijja 4-5 din baade niki bafor hóbor tuwódde. Tor bafe tolloi hoijja di neilibar somot ze añí enguri nito saiyí de, añáre edduwa no za. Fuaye nelai di dile hone more cóm goribo hoi. Hoódde añí honikka no zaiyum, hoborostane zaiyum buli hoi, tor baf hoborostane zuki gil goi. Ikka zaisa. Fua duri duri hoborostane zaisa de, tol foijja hobor uggwá me baf neçi roiye fora. Fua duñri zaiyóre abbu hoi, duñri zai sibi dóriyóre gola milar neçat. Gola milaiyóre azazi gorí baade, oba uccá ói asta dóri tule de baf no lore. Baf no lorer ká hoi engori mataibolla saá de no mate baf. Cíte sói no fari, afani biyaraimma. Bordasto gorí no fari, duniyaittú entekal ói giyé goi, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ettór maze bafore berai dóri fua guzori hañder, ettór fisóttu fuañijja foóñsai. Fuañijja foóñsiyóre hoódde, aijja bafore berai dóri hañdódde niki? No hañdibo. رونے کے وقت جب رویا نہیں، وقت جانے کے بعد رونے سے کچھ فائدہ نہیں۔ Hañdibar ottó no hañdile, cómoi zai baade hañdile hobe na. Kissú mac ólor bútore Allah zate pake oinno macor uottú fozilot di raikké de en asé. Zaga ólor bútore yó Allah zate pake kissú zagare oinno zaga ólor uottú fozilot di raikké de en asé. Ei hísabe ar hoyek din fore ze mac añárar hañsé aiyér, e mac ibá añára musolman ólolla beci dami mac. Hozorot Salman Farisi rodiyallahu taala anhu rewayot gorer, hoóde añárare Caban mac bolte mac yiánore ar maze Caban mac hoó. Ei Caban macor ahérottú añárare Rosulullah sallallahu alaihi wasallame waz goijjé. Wazot ki hoiyé? يا أيها الناس, ó manúic ól, قد أظلكم شهر عظيم شهر مبارك. Tuáñrar hañsé ekkán beci boro mac ai foóñser ai. Romzan mac hoddiyán beci boro mac. Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallame formadde, Romzan mac beci boro mac. Hás gorí Romzanor maze añáráttu diyán ham asé. Ekkán óilde dinor ruza, arekkán óilde raitor tarabi. Ei diniyanor sombonde Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallame formadde, فمن صامه وقامه إيمانا واحتسابا. Ze honókiya Romzanor ruzare de, Romzanor tarabire foribó, Romzanor ruza rakíbo, tarabi foribó de kiyólla? Añárar ere kissú manúic asé de, Romzan aile buzurg ói zagói. Bála manúic hoibólla. Ó bazi, fálana enkén gom ói giyói. En hoi maincóre daháibolla ruza raké de, maincóre daháibolla tarabir nomás foré de. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formadde, Romzanor ruza raké de, tarabi foré de, maincóre daháibolla no. Manúic óle gom manúic hoibólla no. Kiyólla? إيمانا واحتسابا. Iman asé de yián loi de, ar sóab faibar acá loi. Bondare daháibolla no. Sóab faibar acá loiyére ze bonda Romzanor ruza raikbó, tarabi foribó, غفر له ما تقدم من ذنبه. Manúic íbar giyói de zomanar zibonor guná Allah zate pake maf gorí di félaibo. Alhamdulillah. Tóile ze Romzanor ruza de tarabir dara musolmanor zibonor guná Allah maf gorí der, e Romzan mac yián boro mac óibo né cóño mac óibo? Ze boro mac. Kiyá ruza hoó de íba Romzanot né náki oinno macot? Mató na ze. Tarabi fori diyo hon macot? Romzan macot. Tóile ze tarabi, ze ruza Romzanor maze aññí edde one adai gorír, iínore adai goríbar somot maze kiyólla gorá foribó ada? Sóab faibar acá loi. Ki faibar acá loi? Sóab faibar acá loi gorí de óile Allah aññí edde onor zibonor guná ki gorí dibo? Tóile maf gorí der de. Ze ruzar dara de tarabir dara maf gorí der, e ruza de tarabi hon macot? Romzan macot. E Romzan mac ze macor maze Aññí edde onor zibonor guná maf ór. E Romzan mac yián boro mac óibo né náki bor mac óibo? Ze boro mac, yián añárálla ká? Yián añárálla bor mac. Allah billah, bazi kiyá hoódde ya, Romzan aiyé de fet koñra beça. Haram óiya. Hé, ken hoiccé tabore beça? Fet koñra dóile, yalotti Romzanoré dhor dóile, añárálla Romzan mac boro mac óiye né náki bor mac óiye? Ze? Bor mac óiye. Yá Romzan aibar age honó saár duanot, honó ótolot, honó nastar duanor maze yá fordar hoor naiya. Romzan aibar fúañti fúañti fottek duanor maze kombolor gír ói zaiboi. Kombolor gír ói zargói de óile, Romzan mac añárálla bor mac óiye né boro mac óiye? Bái o dustó ar buzurgó, Romzan mac ibá Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallame formadde boro mac. Ze boro macor maze musolmanor zibonor guná maf ói zagói. Romzan macor maze musolmanor zibonor guná maf ó, kintu Romzan macor dhoilla mac lot fai baade yó kissú maincór guná maf no óibo de en asé. Ere bútore ek nomboror maze ze maincé Allar sáte cirik goríbo, cirik gore de éilla maincór guná Romzan lot fai baade yó maf no óibo. Dui nomboror maze maa bafor naformani goróiya ólor guná. Eilla Romzan ek mac no, tuáñr háyat 70 bosór faiyó, 70 bosóror, 70 Romzanor zodi ruza rakó yó, maa bafor sáte naformani goijjó de óile, aññí edde onor guná maf hobe na. Maf óibo né ze? Óibo? Bái o dustó, aijja añárar decór maze Romzan aile duniyai beci sáista ói giyé hísabe Romzanor maze azinna fuainde hána no há. Ere sona muri, fiañzu, bigoni, somuza, tormus, thánda manda iín háiyore fet bóri zagói, biyale hána no há. Fuañitta hána háito bóle Allar maze Romzan aile kafarot, aññí fisé hoiyóm. Romzan hoó de íbar maze musolmanor rizik farot. Romzanor maze fottek zaitta salon bout dhoikka maincóttu táke. E kural mas asé bái, tattaza guilla mas ainné de ín asé, talorottú di beçaiyé de goru gusso asé, muúrottú di beçaiyé de, hálarottú di beçaiyé de mucó gusso asé. Ene ene Romzan aile deci beci kúci ó, bóra táa dó. Bakkaite boiccé dar fua fuañitta, kural mas, hórul mas, datina mas, guilla mas, kura gusso, goru gusso, hoddá furai furai diyér ar fuaye futur maare hoódde, hálammalla ek hoddá di feçáiyo né. Hálamma hoódde honnúa? Nomato ká? Beralla bazáiya bura ma asé. Maye hoódde, "Ó fut, tiri ruza haçái felaidde, haittal uladde, haittal dana salon di hái hái. Tui fuaye honódin mammalla ek hoddá di feçáiyonne, fusár no loli." Tor orilla di feçáiyonne fusár lodde. Ó fut, tui añí ma honnúa hoi faron na? Gelde háilla raitte zagat failam de añí. Fára cári loi. Mage de gala uggúa loiyóre rastar hañsat boiyóre maye mager. Fúu gorí añdá he hala gari ekkán foóñiccé, hais gari. Sofar AC fit goijjá gari. Faradu. Hala gari deikké mattor maiyafua tíyaiyóre gari sai bari mariyóre hoódde, "Añáre ekku bikká don na." Ze gari dekíyore maye hórat mager, e gari saladde fua zibá asé bóile maiyafua ibár zormo diya fua. Foron siṭot boiçá asé de ibá fuar bou. Fuaye dekíyore toratori gari salaiyar toi sar. Maye garir fisóttu duri duri zai hoódde, "Allar waste more ekká bikká do na." Fuaye ma de yián sini gari salai zaito zaito sar. Bouwe hoódde, "Uggúa maiyafua bura, mager de ibáre kissú dile gom no óibo né, tíya goró." Bouwolla tái no fari fuaye gari birik gorí tíya goráiye. Foron siṭot boiçá asé de maiyafuaye garir aina lamai diyére ar maiyafua hát diyóre hórat loibálla zeto sar. Gari saladde nizor fua de dekíyore maiyafua fissá zargói, hórat no lor. Foron siṭor maze boiçá asé de fuar bibiye hoódde, "Ó hálamma, añí onolla thiañ neelai, one no loire zor goi ká?" Maiyafuaye hoódde, "Tuáñrar hórat añáttu no laibo, tuáñra zaigói faribá." Hórat zetto maye, maye no lok, futor bouwe garittu lami maiyafuare dóriyore hoódde, "Hórat kiyólla no lode, tuáñttu no lagedde né ki? No lagile maito kaisso." Hoódde, "Añáttu tuáñrar hórat no laibo. Ki añára musolman no de né, no lodde?" Hoódde, "No, tuáñrar hórat no loiyóm." "Kiyólla no loita hoó?" Maiyafuaye zetto sibi sabi dóijje, futor bouwe maye ek hotá hoói felaiyé, "Ó medam, onor gari saladde zibá, zibár zormo diya fut." E fuar baf mori baade añí fuare beci duk gorí dhoóñr manúic banaiyí. E fualla bóliyore añí ar uggúa zamaiye ham no gorí, fuaye duk faibo bóli. Atai bafe mor fuare zalaibo bóli mui ar uggúa biya no gorí. Fua uzu sai sai zibon haçai felaiyí de ma. Ítar bafor óite añár boro sompotti ziín accíl, iín bekkín besi kini tare fonná foraiyí. Acá gorí boi accílam de, fuaye eddin more sar goríbo. E fua aijja E fuaye aijja more felaiyóre somaj loi diyór, hoçé giyé de hóbor nai. Kol maille yó no tule. Ar kol dekí baade haçi di fele. Etolla mottú mojbur óiyore magi magi há for de durot aigí goi. Dekí de foro gari salat diba añár fua. Eilla harami fuar bikká añáttu no laibo. Maiyafuaye hoódde, futor bou hoódde, "Halamma, thík asé. Aiyó, tuñí añár fúañti garit aiyó." Maiyafuare bola zuri aní garir fisóttu boá gorai. Górot loi zai, maiyafuare ek rumot, óriré ek rumot eri. Tará miya bibi dunúzon ítara rumot boi roódde. Góror maze uggúa ham goríbar maiyafua lager. E maiyafua ibá beci gúman lager, beci dindar mikká lager, sokol surote bura maiyafua. Ibá haçibo, ibáre raile gúmibo. Fuaye hoódde gorib maincóttu beci tendora akol asé. Enen goitte goitte ítarattú surir madda asé, sur goríbo. Bikká mage de maiyafuain górot rai no fare. Buzí faijjí né de onorare? E tunot. Fuaye kúb essát hoiyé. Eilla maiyafuain kettó. E tunot maze futor bou hoódde, "Tuáñr bokowas hotá iín bon goró. Bout hoi felaiyó. Hotá hoó sai, ibá tuáñr ki hoó?" Fuaye eddurottú ngrang gorer, inkar gorer, hoó de añí no sini. Ehón to rum buá gorai zilibá ttu maare aní futor bouwe tin zone illa tíaiyóre tin guttó hotá hoór. Halamma ibá hoó, tuáñr ki hoó? Amma. Fuar cehera dekí maiyafua, amma, guzuri hañdi hoódde. E fua ibár gorbor maze 9 mac 10 mac foijjonto feçe rakkílam de fut. Ze fua 3 mac táite baf mori giyói, zibon fua sai sai furai felai di, biya no gorí di fut. Ze fute, ze futolla buli añí zaga zomin sompotti, tar boro gini, tar boro gini bekkín besi fanna farai di fut. Aijja e fute añí maar cikar no gore dilla fuar fuañti mottú táibar dorhar nai. Dórar maze ma neli zaibar cómot fuare ki hoódde, "Fut, Allah tore suk cánti sáñte rakók." Ói ma hañdi neli zargói. Futor bouwe hoódde, "Hálamma, ekdom háin no mariba. Añáttu ehór hotá fúno." Ói zamaire hoódde, "Tore endilla goru marhá insán loire añí zibon goríbolla no sai." Ze fute zonomdata mammar naformani gore, ín insánor cókolor goru. Endilla haiwan loi neka goittó no sai. Ehón añí tánat zaiyóre tolloi mokoddima gorí tottú difún namala felaiyum. Añár ori loi añí loi magi magi há foilla háiyum. Añár orire añí añár góttu zaito no diyum. Tor dua fuaye zonomdata fute cíyar no gorér dibar, ma hoi cíyar no gorér. Bái o dustó ar buzurgó, onorare eén hoitó somodde, eilla naforman fuain zodi duniyait asó de óile, Romzan ek mac no, 70 mac lot faiba de yó naforman fuaindor Romzanor maze yó guná maf no óibo. Maf óibo né? Óibo? Bái o dustó, ar uggwá bura baf, duwa fua, fua dunuware sai sai bafe zibon haçai felaiyé, ar uggwá biya no gore. Fuaindore funduwa di di, fuaindor hot dui dui istiri mari di di, fuaindore fonna forai dhoóñr manúic banaiyé. Uggwá biya goijjé, ar uggwá biya no gore, biya goijjé de tui tinnúa fua óiye. Te dhoóñr manúic ói job gore. Fuainore górot táke, dada dadi, nana nani hoó de unottú uggwá nati aindólla ador beci. Futor bouwe órolla nasta anile, cá anile, nati ainle miyai zuaiyore há. Endilla gorí soler. Ar eddin fua job gore de, kintu sóorittu aibina górot aiccé, ar bouwe hoódde, "Añálla ekkán sira gossó, tuáñr bafor górot añí tái no fariyum." Hoó, "Kiyá?" Hoódde, "Tuáñr bafttu hañs biyaram asé, áfani biyaram asé. Tuáñr bafore dine tin thaim saá diya foré. Tuáñr bafe saá háibar somot añár fuain félai no há. Tuáñr bafottú añár fuaindólla ador beci. Tuáñr bafor háiye añár fuaindóre hába. Eilla añár fuaindóttu hañs biyaram ói zargói, hañsáni biyaram ói zargói, dóni biyaram ói zargói. Etolla añí tuáñr bafor fúañti táito no sai, molla ekkán gossó." Maiyafuaye gossáito hoiyé dé náki bafore nelai dito hoiyé dé? Namato ká? Maiyafua salak dé. Ó, thík asé, aijja gúm zai félai. Gúm zai, gúmottú uçí morot fuaye, nizor cúddor biyaiya fuaye, bafor hoor hoçá zibe ekkín tuai tai dola gorí gaththí bañdíyore, bouwore hoódde, "Babar tui ek dhuañttú dór, añí ek dhuañttú dóri." Duniyore dhuañttú dóriyore, dhuañ sai dóri, babore góttu nelai di, sógane zikká de, zikká zagó hoi. Babore geçiya di mela maijjé de, tin sair tók baade zai goijjé foijjói. Foijjói de etunor maze bafor muk sai, bafor hooror gaththí uwa mela mari, beça beçi dunúzone duar bañdí felar. Hétunor maze bafe hoódde, "Fut, tuáñra duwa fuattú añí bade kiyó nai, añáttu no duniyait tuáñra bade nai. Tui fua añáre góttun elai dile añí hoçé zaiyum? Fuaye hoódde, hoçé zos ín añí no siní, zeçé zabi zagói, duar bañdí felaiyé. Bafó bicí rakalu mikká. Duror maze gattí hooror buskawa bóut tole loi zargói. Fuañijja, fuar fuañijja guelot faiyé, "Ankel, en cíti bane beinna bozorot hoçé zorgói?" Duror maze hoódde, "Bazi, mor fuaye more góttun elai diyé de." Fuar fuañijjaye hoódde, "Omá, enke hotá? Tuáñr fuaindóttu dó duniyar maze tuñí baade kiyó nái. Tuáñr fuaindólla yó tuñí baade honikka nái. Tuáñr fuaindóre tuñí de no goró de bálaye ekkán dua baki nái. E fuain saiyóre tuñí zibon furai felaiyó de uggúa biya dua no goró. Héilla fua kene tuáñr naformani goríbo? Aiyó, tuáñr fuare añí ekká buzái zaigói." Bafe hoódde, "Bazi, faittí de bas zura no loibo." Faittí de bas ki no loibo? Añí ar górot no zaiyum. Toi fuañijjaye hoódde, "Hoçé zaiba de?" "Hoçé zaiyum bazi, nizor fuaye zodi elai diyé de óile, maincé añáre sóibo né, maincé añáre sólibo né? Nizor biyaiya fuaye no sódde óile hone sóibo? Añí honikkar górot no zaiyum. Duniyar insan beggúne no zai no fare de ekkán zaga asé, zare koborostan buli hoó. E koborostan zai boi táikkum boi de, failo háiyum, no failo no háiyum, monor górot no zaiyum." Koborostan uzu giyói, ite yó zar górot táki giyói. Dui din fore fua biyatawa cóorot sóri gore de, kintu górot aiccé. Aiccé mottor báiye edde bou se neile hoódde, "Ó bái, cúndor gorí ferais gorí gusól gasól gorí lo. Tui aijja lottí rum ibát tábi diya tolla eçé. Tucúk gadi fit gorí di, hát falong fit gorí di, kuriyar hombol di raikki, sen mari di." Báiye hoódde, "Bodda, ibáte babar rum, añí ibát táile baba hoçé táibo?" Boddaye hoódde, "Bafor hác biyaram, hácani biyaram, añár fuaindóttu farar de tolla, babore góttun elai di." E hoi mottor abiyata fua sórittu aiccí de bái hoódde, "Ó bodda, añár baf buli hoóidde no, tor bafo monot rakís. Tui aijja babare buro óiye buli hoi góttun elai diyódde no. Háilla binna tui buro óileyó tor fuainde tore góttun elai dibo." One ze? No niki? Nelai dibo, nelai dibo. Ó boro bái, 6 mac baade ze babore saibolla górot accílam, e baf zodi górot nái de óile, hare sai córil thánda goríyum. E górot añí no goliyum buli hoi guzori hañdi fua neeli giyé goi. Ettunor maze boro báiyottú ekkán ehsas faida óiye, ehsas óiye. No ki, añár bouwor hotá dóri kene añí duniya, akerot duniya borbad dilam. Añár baf koçáttu tuai sago foribo buli hoi. Bafore tuaito neille de eçé, ó fuañijjar lot faiyé. Fuañijjare hoódde, "Ó bái, babare deikkón na?" Fuañijjaye hoódde, "Aijja niki bafor hóbor loódde? Añí de tor baf." Guccá gorí neile aibar fúañti fúañti tui fisóttu abar foót dóri loi aiccós buli tháñjji. Aijja 4-5 din baade niki bafor hóbor tuwódde? Tor bafe tolloi hoijja di neili bosór maze añí enguri nito saiyí de, añár eçe dua no za. Fuaye nelai di dile hone more cóm goribo hoi. Hoódde añí honikka no zaiyum, hoborostane zaiyum buli hoi, tor baf hoborostane zuki gil goi. Ikka zaisa. Fua duri duri koborstanot zai zadde, tol foijja hobor uggúa me baf neçi roiyé fora. Fua duri zaiyóre abbu hoi, duri zai sibi doriyóre gola milar neçat. Gola milaiyóre azazi gorí baade, ó baf uccá ói asta duri tule de baf no lore. Baf no lorer ká hoi engori mataibolla saá de no mate baf. Cíte sói no fari, fani biyaraimma. Bordasto gorí no fari, duniyaittú entekal ói giyé goi, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ettór maze bafore berai duri fua guzuri hañder, ettór fisóttu fuañijja foóñsai. Fuañijja foóñsiyóre hoódde, aijja bafore berai duri hañdódde niki? No hañdibo. رونے کے وقت جب رویا نہیں، وقت جانے کے بعد رونے سے کچھ فائدہ نہیں۔ Hañdibar ottó no hañdile, cómoi zai baade hañdile hobe na. Tor baf hayate táite razi gora foitto, aijja bafor kual sai sai tui mata mailleyó bafore lor no fabi. Tor ma baf, tor bafor narazgir obostár maze tor bafor mout óiye de. Tor bafore tui razi gorí no farodde óile nobiye hoiyé de no na, رضا الرب في رضا الوالد. Ze fualla baf razi, fua iballa Allah razi óiye de no na. Tor baf naraz óiye de óile Allah naraz, Allah naraz óiye de óile tolla duniya aherot duniya borbad ói giyé goi. Aziya hañdile no óibo, hañdile no óibo. Óibo? Bái o dustó ar buzurgó, e hotalla duniyar maze aziya Romzanor maze ór-órir kodor goródde fuziyain ólle. Ór-órilla nasta di feçor, iftari di feçor, tommuz di feçor, corbot di feçor, cónabur di feçor, nizor biyaiya bafma ki di iftari gorér hóbor loiyós na? Tor biyaiya bafma e ki di iftari gorér, ki di fuañitta hár, hóbor asé né? Ór-órire fissá félai dito hoiddé no. Ór-óri yó ma bafor monzila thík asé, kintu ma baf asol né ór-óri asol? Mato na ze? Ma baf asol. Ma bafor dara ór-óri faiyé de. Etolla onorare ek hotá hoói de no né, ma baf tufi zagat, ór-óri fori zagat. Fori edde tufi zen bazaiya, kintu matá loi hásé de tufi. Thík na? E hotalla ma baf óiye de teikka zagat, ór-óri óiye de fori zagat. Zodi teikka sára tufi do matá maze bazaiyóre fori rakíle no óibo. Eilla gorí raká foribó, ibá ma baf, ibá ór-óri bazaiyóre rakó, osubida nai. Ma bafore fissá félai di ór-órire loi. Banda, duniyar maze suk cánti gorí solodde óile, خسر الدنيا والآخرة. Ar aherot ó borbad, duniyai ó borbad. E hotalla muúntu Romzan aiyér, Romzanor maze añár guná maf óito mone hoilé añáttu age ma bafore razi gorí féla foribó. Ma bafore razi goró, ma bafore razi goró. Ma bafore honó din tui duk diyo na, morile hácoror din kema faiba na. Ma bafore duk no diyo, ma bafor ehésanire forai no félaiyo. Romzan aiyé, Romzan aibar age age ma bafore razi goró. Tin nombor maze Romzan aile yó guná maf no óibo, har hoi faro né? إلا رجل كانت بينه وبين أخيه شحناء. Báiye báiye zetará mil milap nái, asá zaba nái, taalluk nái, kote rahami goróiya, rictadari báñgoiya, eganoti báñgoiya manúic zun asé. Báiye báiye matbul nái de, ma fua matbul nái de, baf fute matbul nái de. No buzó ze eganoti sela rahami zare hoó, sela rahamire kote rahami goróiya, eganoti báñgoiya ólor guná, beci boro guná. لا يحل لمسلم أن يهجر أخاه فوق ثلاث. Musolman bái honókiyólla e hotá jaez nái, tin dinor uore no maton nan. Honó manúic, honó Allar banda, bái ólla báiye, maa zíye, baf fute, ustad cagirite, hoijja donor fore, no buzó Allah, zogora onor fore, matamati onor fore, tin din foijjonto no mati tákar obostár maze manúic íba zudi mori giyé de óile, دخل في النار, manúic íba jahannamot zaibo. Etolla bái o dustó ar buzurg, báiyore báiyore kote rahami gorattú basi táibolla cesta goriba, sela rahami goro, mil milap tákok. No óibo ki? Ki en hoile? Uñth loi, uñth loi, dat loi dure ne naki uñth loi, suk loi dure hase? Mato na de. Uñth loi, dat loi hase de. Uñth tará ho bái? No matiba. Dui bái. Dat tará ho bái? Waz no buzor fele. Dat tará dui bái niki? Dat tará 32 bái. Dat howa, uñth howa. Aiyo. Ere bútore abar uñth edde dator bútore maramari me hon doro? Dat doro, uñth de betka. Buzó né naki no buzó, hon óibo? Allah bele. Date hoódde, honókkan gúlibar somot zodi moza agiti mari di diya. Hone beci agottú hone fa? No mate fa. Date no ne fadde, giya fa, uñthe no ne fadde, intú no gole de. Saba apel hoór, angur hoór, gusso hoór, mas hoór, ziín farin age hone far? Uñthe far, uñthe fadde zaiyóre na hone fadde? Date fadde, datottú dun gusso uththé. Ze honókkan jinis hoó de ita agottú fatiya gorai fela de. Ita age mini mini di fele de. Hé, hoi, date din gussa gorí mari di fele, iye hoór uggúa uñthore. Uñthore hoór maijjé ar uñthe fira aiyére uñthottú rokto neeler, uñthe hañder. Rokto neeler din uñthe hañder de. Uñthe zettót maze hañder, ettunor maze bái o dustó ar buzurgó, dator dhahe uggúa ekela bái asé, ibar nam Zir. Ibar nam ki? Zire aiccé, aiyóre uñthore hoódde, "Ó bái, no hañdis, no hañdis. Dat tará 32 bái asé bóli, tará ekkán maramarir maze dóro bóli, toré maijjé deri, no hañdis. Incállah, añí bisar goríyum, dhoóñr óile gom ói zaibou goi." Zire aiyóre engorí meçá de de deikkó né? No de. Zire aiyóre ki loiyé de, nise añsi loiyé de. Ki loiyé de? Zire uñthore nise añsi loiyé. Nise añsi lonor fore uñth gom ói giyé goi. Zeilla uñth loi, dat loi, zir loi hase de tolla hoór há. Maa zíye, baf fute, báiye báiye, uñthe dator dóil hoór háibo. Hoór no hái no táibo, hoór háibo. Yar loi guccá rakí faida nái. Ar uggúa bái zir asé de íbattú buz diya foribó bái. Ítara no buzér deri, no hañdis goi, ocánti no óis goi, buz diya foribó, buz diya foribó. Yá añárar decót éilla no. Hoijja duizone bái bái bazai niki? Ar bái bái. Tolla tolla hoijja diyé de. Allah billah. Lo, hañsarit zom boi. Hañdor loi hañsarit giyói. Há? Bái o dustó ar buzurgó, hañsarit zaiya ham no óibo, thanat za ham no óibo. E hotálla muntu Romzan aiyér, Romzan aibar age age afosor maze añárar bútore zetaráttu hána zongi asé, oriyé bouwe matbul nái, bafe zíye, ma zíye matbul nái, baf fute matbul nái, báiye báiye matbul nái, ustad cagiri matbul nái, imam sáb loi muktodi loi matbul nái, gom ói zagói. Gom zodi no ódde óile dilor maze kenara diyó de óile, kote rahami goródde óile, sela rahamire tuçi feçódde óile, Romzanor dhoilla mac loi, mac lot táiba de ar guná maf no óibo. 10ta baze mane thaim diyé diya, 10ta bazi giyé. Thík asé bái, arekkán baiththá gorí hoi. Nicákuror, 4 nombor maze nicákuror gunáye maf no óibo. Éilla hokkán asé, Allar toufik dile cómot aró asé. Allah añáráre Romzan aibar age age eén amol goríyum, ze amolor duara Romzanor maze añár guná maf ói zagói de, e ham goríbolla cesta goríyum. Eén amolottú dure tákiyum, ze amolor duara añárar guná maf no. Éilla amol inottú dure táki, Romzanor duara ruza maf, guná maf ó de, éilla amol ókkol beci beci goríyore Allare razi gorí duniyat táibolla Allah añára bekkúnore toufik ata formok. Summa amin. Wa akhiru dawana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum. Minal khasirin. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. اللهم رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. يا أول الأولين، يا آخر الآخرين، يا أغفر الغافرين، يا أكرم الأكرمين، يا أرحم الراحمين. Allah, añára hodún gunágar, siyakar, hátakar, bodkar. Onor dorbaror maze hát tuli dua gorir. Allah, tui añára bekkúnor zibonor gunáre maf gorí de, Allah. Allah, añárar dada dadi, nana nani, ma baf, orori, ustad cagirid, deci baci zedukkún duniyattú furai giyé goi, bekkúnor kobor azabore maf gorí de, Allah. Tamam duniyar musolmanor gunáre maf gorí de, Allah. Kafer mucrekore hedayot de, Allah. Zetarár kualor maze hedayot leká nai, tarare hótom gorí de, Allah. Allah, hás gorí Bangladecor sorkar, gerami pablik, youth, student, teacher, ulama, huffaz, rari duri, gorib guruba, tuangor zedún asé, bekkúnor zibonor gunáre maf gorí de, Allah. Bangladecóre dinottú dine develop gorí de, Allah. Bangladecóre cúnar Bangla banai de, Allah. Bangladecór rizikore farot gorí de, Allah. Allah, bil uçé de Fiji, bil gole de Brazil foijjonto. Sára duniyar kuna kuna zedún Rohingya asé, bekkúnor gunáre maf gorí de, Allah. Allah, Rohingyar gunáre maf gorí de. Rohingyare Arkanor girós banai de, Allah. Rohingyare Arkanor girós banai de, Allah. Rohingyalla bóli Arkanore azad gorí de Allah. Allah, Arkanolla mehénnot gorédde báiyain ólor jan, mal, izzot, abrure hefazot forma Allah. Tarár gunáre maf gorí de Allah. Allah, hókkore zitai di, batelore mitai de Allah. Allah, bekosure banase de kodi ólore halas gorí de Allah. Biyaram ólor biyaramore cefa gorí de Allah. Allah, neka sára ze maa boin ól asé, unor cádir bondobosto gorí de Allah. Allah, añár aziz, añár cóñço bái, Zomir Hosen sábe Allah, ze moksode mahfil an aizon goijjé, moksode hasanare fura gorí de Allah. Allah, tana miya bibir gunáre maf gorí de Allah. Bái boinaindor gunáre maf gorí de Allah. Mou sasa jeça bái boinain zedún asé beggúnor gunáre maf gorí de Allah. Hás gorí íbar ze tinnúa fua asé, fua tinnúare maa bafor hédmotgar wafadar banai de Allah. Allah, fua dunúare, Allah, fua tinnúare matár sul zete dá hayat daraz gorí de Allah. Fua tinnúare Allah, sóiyi dindar nekkar. Allah, morot fuainunore alem banai, maiyafuare beci dawar raha nejat forai, maa bafor hédmotgar wafadar banai de Allah. Allah, hás gorí Allah, añár aziz Zomir Hosenor maa bafor gunáre maf gorí de Allah. Mori giyé de órorir gunáre maf gorí de Allah. Allah, órorir kobor azabore maf gorí de Allah. Koborore jonnotor bagan banai de Allah. Hayat asé de baf mar Allah, matár sul zete dá hayat daraz gorí de Allah. Tará bái boinain ekkena beci beggúnor rizikore farot gorí de Allah. Ze fua Fohimor akika goráiye fua uwar Allah hayat daraz gorí, elóm bocit gorí, maa bafor hédmotgar wafadar banai de Allah. Allah, ze ze tiya foicá hóssa goijjé inor behétorottú behétor bodola de Allah. Allah, hás gorí mori giyé de órorir Allah, kobor azabore maf gorí de Allah. Allah, Zomir Hosenor ruzi rozgarore farot gorí de Allah. Sarmilla bála amol beci beci goríballa toufik de Allah. Allah, aziyar mahfilor maze ze bái boinainde mahfilor maze Allah, Allah, waz suniyore ze boinainde munajator maze hát tulli, ze báiyainde mojlisot házir óiyore hát tulli, Allah, añára gunagar ólor hát tulli de hát lamaibar age age añárar zibonor gunare maf gorí de Allah. Allah, Romzan aiyér de muúntu añárare kodor goríballa toufik de Allah. Romzanor ruzare rakíballa toufik de Allah. Romzanor tarabire sóiyi bábe foriballa beggúnore toufik de Allah. Romzanor second to second añárare Allah golden chance buziyore kodor goríballa beggúnore toufik de Allah. Allah, añárare kobor azab, fursat, jahannamor azabottú basai raikko Allah. Allah, añárare moribar somot la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah kalima corif fori fori añárare duniyattú zaiballa toufik de Allah. وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين. آمين، آمين. برحمتك يا أرحم الراحمين.